Sut wyt ti heddiw? Wyt ti'n drist? Neu wyt ti'n gyffroes? Neu wyt ti'n swil? Neu wyt ti'n hapus? Rydw i'n hapus heddiw. Oes gen ti anifail anwes? Anifail anwes. Pet. Anifail anwes. Mae gen i anifail anwes. Ci o'r enw Benji. Mae Benji yn gi bach da. Wyt ti'n gwybod sut i edrych ar ôl ci? Mae'n rhaid i Benji gael dŵr i yfed. Yfed. To drink. Yfed. Ac mae Benji yn bwyta bisgedi sych. Bwyta. Eat. Bwyta. Mae Benji yn cysgu mewn cawell ci yn y nos. Ac mae e wir yn hoffi teganau. Teganau. Toys. Teganau. Teganau meddal. Tegana cnoi. Teganau i chwarae. Go on, Benji. Mae Benji yn hoffi cysgu. Mae Benji yn hoffi cael cwtsh. Ac mae Benji yn hoffi mynd am dro. Mynd am dro. Go for a walk. Mynd am dro. Dyn ni'n mynd i gyfarfod yn ffrindiau ni rwan, ac mae Benji yn mynd i gyfarfod ei ffrind bach o, ci bach o'r enw Nelly. Dyna nhw! Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adra wedi colli un o'i sgidie, dau gi bach. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adra wedi colli un o'i sgidie, dau gi bach. Wel, mae Benji wedi mwynhau mynd am dro gyda'i ffrind bach Nelly. Ond mae'n dechrau bwrw glaw nawr ac mae Benji a fi wedi blino. Felly, am y tro, hwyl fawr!